Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eka Monita. Saya mahasiswi STKIP BBG Banda Aceh dan di program studi PGSD. Baik, di sini saya akan memaparkan pembelajaran hari ini tentang bahasa Indonesia yang materinya ide pokok. Nah, semuanya, yuk kita simak paparannya dari saya. Nah, baiklah anak-anak ibu sekalian, hari ini kita akan belajar tentang tema 1 organ gerak hewan dan manusia dan subtema 1 organ gerak hewan. Nah, kalian pasti tahu kan apa itu organ gerak hewan dan manusia, dan pasti ada yang tidak tahu apa itu organ gerak hewan dan manusia. Nah, di sini ibu akan paparkan sebagai makhluk hidup, hewan dan manusia memiliki organ gerak yang membantunya dalam kegiatan sehari-hari. Tanpa organ gerak, hewan dan manusia tidak dapat bergerak untuk berubah posisi atau berpindah dari satu tempat ke tempat yang lainnya. Nah, organ gerak pada hewan dan manusia dirancang agar kedua makhluk hidup tersebut tetap aktif. Persamaan organ gerak antara hewan dan manusia yaitu sama-sama saling memiliki alat gerak pasif berupa tulang dan alat gerak aktif berupa otot. Nah, selanjutnya tujuan pembelajaran kita hari ini. Tujuan pembelajaran kita hari ini yang pertama, dengan membaca teks tentang organ hewan dan manusia, kalian dapat menyebutkan alat gerak hewan dan manusia secara benar. Nah, jika kalian sudah membaca teks yang ibu bagikan tentang organ hewan dan manusia, pasti kalian dapat menyebutkan alat-alat gerak hewan dan manusia secara benar kan? Nah, yang kedua ada dengan kegiatan membaca. Misalnya, ibu telah kasih teks tentang organ gerak hewan dan manusia, lalu kalian baca. Nah, setelah kalian baca, kalian dapat menentukan ide pokok setiap paragraf dalam bacaan tersebut, ya kan? Dalam bacaan setiap ide pokok paragraf itu, kalian dapat membacanya secara tepat. Nah, yang ketiga ada dengan menulis. Nah, setelah kalian membaca tentang teks organ, kalian telah melihat dan menyebutkan apa itu gerak hewan dan manusia, kalian di situ akan menulis tentang mengembangkan ide pokok menjadi sebuah paragraf. Misalnya kalian menulis tentang gerak ini, gerak adalah sebuah ini. Nah, ide pokok yang utama itu kalian menulis tentang idenya yang pertama itu apa. Nah, setelah kalian dapat ide yang pertama, kalian tulislah, kalian cantumkanlah menjadi sebuah paragraf. Nah, selanjutnya yang keempat ada dengan berdiskusi. Nah, setelah setelah ibu bagikan kelompok 1 dengan kelompok 2, nanti kalian dalam kelompok itu ada 4 orang. Nah, kalian berdiskusilah kalian di situ, menyebutkan tentang pengertian, fungsi, dan cara menentukan ide pokok bacaan secara percaya diri pastinya, ya kan? Nah, baiklah, ibu di sini akan menjelaskan tentang pembelajaran hari ini. Kita belajar tentang materi ide pokok. Nah, kalian tahu nggak apa itu ide pokok? Pasti ada yang tahu, pasti ada yang enggak kan? Nah, di sini ibu paparkan. Ide pokok adalah ide atau gagasan yang menjadi pokok pengembangan paragraf. Ide pokok tersebut di kalimat utama dan di setiap paragraf hanya ada satu ide pokok. Bagaimana sih cara membuat ide pokok itu? Nanti ya ibu paparkan. Selanjutnya ibu akan memaparkan fungsi dan cara menentukan ide pokok. Tentunya fungsi ide pokok itu berbeda dan cara menentukan ide pokok itu berbeda. Fungsi ide pokok yaitu menjadi dasar pengembangan paragraf, dan cara menentukan ide pokok yaitu membaca kalimat dari paragraf satu demi satu, menentukan ide paragraf tersebut. Inti paragraf itu yang disebut ide pokok pikiran utama. Nah, misalnya ada buku teks bacaan organ gerak hewan dan manusia. Contohnya telah ibu berikan, misalnya organ gerak pada hewan dan manusia memiliki kebersamaan.
Alat-alat gerak yang digunakan pada manusia dan hewan ada dua macam, yaitu alat gerak pasif berupa tulang dan alat gerak aktif berupa otot. Itu contoh yang pertama. Tahu nggak di mana terletak ide pokok? Kan Ibu telah bilang, ide pokok ada di kalimat utama. Berarti ide pokok yang telah Ibu warnai di sini itu berwarna merah. Bisa kalian baca, organ gerak pada hewan dan manusia memiliki kebersamaan. Nah, inilah ide pokoknya. Nah, contoh yang kedua, salah satu ciri dari makhluk hidup adalah bergerak. Secara umum, gerak dapat diartikan berpindah tempat atau perubahan posisi sebagian atau seluruh bagian dari tubuh makhluk hidup. Nah, tahu nggak di mana terletak ide pokoknya? Ide pokok telah Ibu bedakan warna dengan warna merah, yaitu salah satu ciri dari makhluk hidup adalah bergerak. Nah, anak-anak, setelah Ibu berikan contoh dari misalnya ada buku organ gerak hewan dan manusia, dapat kita simpulkan hari ini pembelajaran kita. Kesimpulannya yaitu organ gerak hewan dan manusia yaitu sama-sama saling memiliki alat gerak pasif berupa tulang dan alat gerak aktif berupa otot. Sedangkan ide pokok adalah kalimat utama setiap satu paragraf. Nah, sekian pembelajaran kita hari ini ya anak-anak. Sampai jumpa di hari atau minggu selanjutnya di pembelajaran selanjutnya. Sekian pembelajaran kita hari ini. Semoga bermanfaat untuk kalian semua. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.